nigo tuguchaka kurwase county ya Kisii. Omwaziri bw'oburendi bwaime Kithure Kindiki nigo ritwirarera koretaremie county ya Kisii asikiria enekire buna emeroberio yokong'anyia echera ya busongo ochiase ase ao nigo egenderete. Boigo nigo Kindiki anyarire kwa kurarenge kirenga ekenene yokong'anyia echere yokurwase omochi busongo no koenekia buna okogare igwa no kwagachwa kwanyare kwa gokogendera asomochi busongo aseboigata nyara kobaga kuraria asechere yohera chikobage kwagachwa. Kindiki echo Kindiki boigoni gabaga korwa ekura tentindi gochiase baria bagenderete koreta chiburaburu anena serikali gosase county ya Kisii asikeria tere bunonde bwensi orachi konyorekana nigarachi kwimukirwa egetamkire getindi. Kindiki echo nigo Kindiki boigo nyara kobaga gotara na wika ime county ya Nyamira buna gutomanya omorikyo ito Ndemo Steven. Asetaro mwaziri w'oburendi bwaime imense ya Kenya semambia rero nigo Professor Kithure Kindiki aenekia buna omoroberio bw'okong'anyia echera y'abasibwa ya Kisii nigo ogenderete erio kwana na ribagaso omochi obosongo kugareigwa amwe n'ekinyomba ky'omoroberio o affordable housing kwagachwa. The county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. We have 2 sites, but more or less we are agreed on one, which will not be too far from here, around 20 kilometers or less, maybe less, 15, because again of the need to make sure that inmates and the officers who keep custody of them are safe and they are not very far away from the courts. Igoro yechisegino kong'usana gwage siasa korekanire koba imeaki siasa matukabwa ngoiga Kindiki nigaenekia buna obo tukimbogenderete asate bagwanchireria konde gwensi nkorigo chikobao asaba na siasa baratokina mamocho yokoenga chisegi echio. That no one will be allowed to engage in lawlessness, breach of peace or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we are going to arrest all of them. I am happy to report that we've progressed very well with the investigations, and we expect to be making arrests in the coming days of all those who have been organizing, financing, and orchestrating violence here, so that it can serve as a deterrent and nobody repeats that kind of behavior again. Chinga kiechio nigo Kindiki aichanira chisegi gati y'abana siasa asemeye gati yabire chikwene kiwasa matukabwa ngoiga kagoteba buna nigo chire bitange binene byomurembe kobao imechinse echio. The culture of intolerance, violence and goonism is a matter that is worrying us as security people, not just here in Kisii, in other parts of the country as well. And we are convinced beyond doubt that unless we nip this problem in the bud, we nip this problem now, unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes, and it will be very difficult to enforce the law and maintain law and order in our country going forward. So we are not doing this just in Kisii, across the country. Magega yetaro ya Kisii nigo Kindiki agende ya mase mogo ikanyamira asemero beriende erengeto oburendi. Koripoteria Ndizi TV korwa Kisii Main Prison eretariane Ndemo Steven.